সারা জীবন করতে হবে। সারা জীবন জেল করতে হবে। এই কতলা কতলা সারা জীবন জেল করতে হবে। আমরা ত্রিপুরা এগিয়ে যাব। আমরা চাই জাস্টিস। আমরা চাই Ang sana muchungma khe hai se, sara Tripura o bini case tongma khaijak, joto district o no khaijak. Aboni bisingo tabuk West ni je case no bo choli tongo. Erpore chini bo aste aste phainai, bini kwbangma case tongo. O case ni section no ang kisa nono khnarinai. West Agartala bo case number tongo 140, abo kaisa choli tongo. Tai chini 14 August o jeta chini je Roman script no twi je chwngno bujak bulai ma bulai phuru abo kaisa tongo 153 act, kwbangma act 504, 505, 509 obo act o choli tongo. IPC o 67 of 11 acts abo choli tongo. Tai chini ST SC Act, ST SC Act abo bo choli tongo. Kwbangma IPC o bini case kwbangma tongo, kaisa ya kwbangma district o chwng bini bongwi case khaijak tongo, je slang language use khaimani, chwngno tam hwnai bukhuk hamya khaimani, obo haino twi chwng kwbangma case khaijak tongo. Chwng nije TWF wngwi, chwng bwrwi rok wngwi, Women PS o khaijak tongo, tai MCC thana khaijak tongo, o case bo cholin tongo. Abagwi asa khaio bo tini yoklak tabuk district court o bini kasa phainai chwng aswk jora naisingwi tongo. Bini mwkhang nukha, bini court bisingo chwng already chwng thangwi court bisingo achukjak, bini case no chwng khnai phaijak. Asa khaio bo tini bail manglak. Aswkno asa khaio jotono chini public rok jotono support khaidi, jate chwng Soikot no sasti ri mana twi. Chwng naising tongo joto chini tongma borok phaijak chini TWF Soikot no chwng naina bagwi.